Ҫурхи хӗвел тавралӑха ӑшӑтса пӑхма пуҫласан никам та килте ларасшӑн мар. Кӑвайт чӗртсе ҫӳп-ҫап ҫунтарас, тӗтӗмлесе какай ӑшалас килет. Ҫӑлавҫӑсем асӑрхануллӑ пулма асӑрхаттарсан та. Чӑваш Енре пӗлтӗр ҫак сӑлтавпа 324 пушар тухнӑ. 2021-мӗш ҫулта вӗсен шучӗ 422 таран ҫитнӗ пулнӑ. Типӗ курӑк, хӑрӑк вут-шанкӑ ҫунтарма пуҫласан пӗр самантрах пысӑк пушар сиксе тухма пултарать. Ҫавӑнпа ҫурхи тапхӑрта Чӑваш Республикин гражданла оборона тата синкерлӗ лару-тӑру патшалӑх комитечӗн пуҫлӑхӗ Сергей Павлов республикӑра пурӑнакансене питӗ тимлӗ пулма ыйтрӗ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ тунтикунсерен ирттерекен канашлура. Республикӑра ҫулталӑк пуҫланнӑранпа типӗ курӑк хыпса илнипе тухнӑ пушарсен шучӗ 5 таран. Ҫӑлавҫӑсем вӑхӑтра ҫитнипе пысӑк инкек сиксе тухман. Юнашарти ҫуртсене, кил картисене хӗрлӗ автан тапӑнайман. Чӑваш Республикин гражданла оборона тата синкерлӗ лару-тӑру патшалӑх комитечӗ ҫӳп-ҫап, типӗ курӑк, хӑрӑк вут-шанкӑ ҫунтаракансене, йӗркене пӑсса кӑвайт чӗртекенсене 2000 тенкӗрен пуҫласа 3000 тенкӗ таран штраф тӳлеттересси пирки асӑрхаттарать. Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн Председателӗн Олег Николаевӑн хушӑвӗпе кӑҫалхи ака уйӑхӗн 10-мӗшӗнчен пушар хӑрушсӑрлӑхӗн йӗрки вӑя кӗрет.